Aloha mai kākou, eia nō māua ʻo kuʻu hoa ʻo Kēhau Peʻa ma ʻaneʻi nō me ʻoukou ma kēia pānela nō ʻo Kula Kāpaki. E he pānela e kūkā kamaʻilio e pili ana i ka papahana ʻo E Hahai Mai Iaʻu. ʻAe. E hele mai a hahai mai iaʻu. A mahalo iā ʻoukou no ka hui hou ʻana me mākou, ʻoukou i Kainoa a komo pū me mākou, a ʻoukou nā haneli 98 e ʻoluʻolu e nā hoa e kaomi i ka pele a Kainoa nō hoʻi, he aha lā i hiki ke piʻi a pae a kō i ka heluna 200. ʻĪhā! No laila, mahalo nui no ka hui ʻana me māua i kēia lā e huikala i ko māua mau hoa i hiki ʻole ke hele i kēia lā, akā nō naʻe ʻaʻole pilikia. A no laila, i kēia lā, Na Kēhau e aʻo i ka haʻawina, nāna nō i hoʻomākaukau no mākou i kēia lā, a naʻu nō e alakaʻi a wehe me ka pule, no laila e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, ka Makua mau loa, eia nō māua ʻo Kēhau ma kēia pānala nei, pānela nei ma kēia ahiahi me ke aloha palena ʻole, me ka hauʻoli e kūkā kamaʻilio e pili ana iā ʻoe e ke Akua a me kāu Keiki ʻo Iesū Kristo. Mahalo i kēia wā i hiki ke hui. Mahalo no kēia papahana. I hoʻomākaukau no mākou no ke aʻo ʻana e pili ana i kou makemake a e pili ana i nā moʻolelo o ka wā i hala i mea kōkua iā mākou ma ko mākou ola i kēia mau lā. E ʻoluʻolu e ke Akua e noho pū me Kēhau iā ia i hoʻomākaukau i ka haʻawina no mākou a kōkua iā mākou e hoʻolohe pono a e hoʻohana ma ko mākou ola. E ʻoluʻolu e noho pū me nā hoa i hiki ʻole ke hui pū me me māua i kēia lā, i kēia ahiahi, i a i ka wā i hiki ke hui hou. E ʻoluʻolu e noho me ke kāula hou loa, ʻo ia hoʻi ʻo Pelekikena Oakes. A mālama mau iā ia ma kona ola ma kēia kona kūlana hou. E ʻoluʻolu e ke Akua e kōkua iā mākou e e hoʻoponopono i ko mākou hemahema, e hoʻāʻo e hana i kou makemake i nā hana kūpono i loko o ko mākou ola. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. No laila, Kēhau, ʻo kēia kou manawa. Mahalo iā ʻoe e Wane. Aloha kākou a pau. Eia nō ka haʻawina no kēia lā. ʻO ia hoʻi, e kūkulu i hale i koʻu inoa. A ma nā berita me nā kauoha hoʻokahi haneli 24. I loko o kēia pule o ka 27 o ʻOkakopa a hiki ka ʻelua o Nowemapa, ʻaneʻane ka wā Kalikimaka me ka wā hoʻomaikaʻi. A ʻike ʻia kēia, ʻo kēia ke kumumanaʻo nui, pili kēia hale laʻa, e pili ana ke kūkulu ʻana i hale laʻa i ka inoa o ke Akua. No laila, inā no kamaʻāina kēia hale nei, ʻae, ʻO ka inoa o ʻo Nauvoo, ʻIlinoi, ʻaʻole i kikokiko ʻia, eia naʻe, um, ʻo kēia ka hale laʻa ma ka wā i kūkulu ʻia ai i ka makahiki 1840, manaʻo wau, a laila, ʻo ʻo ia nō ka mea o kēia mau lā. A ma kēlā wā iho nō. Inā hoʻomaopopo kākou, ua nui ka hoʻomāʻinoʻino ʻia ka poʻe, ka po ka poʻe hahai um iā Iesū ma ia wā ma lalo o ke kaula ʻo ʻo um Iosepa Kamika. No laila, haʻalele ʻo ia, yeah, ʻo Iosepa Kamika i kēlā hale paʻahao ma Liberty, ma Kūʻokoʻa i Mikouli, yeah, eia nō ka uh hale, ʻaʻole ia he hale, he ʻāina, he mokuʻāina ʻo Mikouli. A ua haʻalele lākou a pau a ʻike ʻia kēia kaona, ʻo ia hoʻi ʻo, ʻaʻole he kaona, he he wahi nui iki hou aku ma luna o ke kaona. Eia naʻe, a ma Quincy lākou i pakele ai, a ma luna aʻe ma ka ʻākau, aia nō ʻo Nauvoo. Ma laila lākou i uh noho ai a kapa ʻia ia wahi ʻo Nauvoo a ʻo ka inoa a ka unuhi no ia inoa ʻo Nauvoo, ʻo ia nō ʻo Nani ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua nui ka hana i mea i hoʻonaninani ai kēlā wahi no ka mea ma mua he he um he ʻāina i piha me ka wai a ua nui ka makika ma ia wā ma muli o ka wai, uh, ka lanalana o ka wai ma, ma ia wahi. A ua nui ka poʻe maʻi, a ua pono ke, um, ke kāula ʻo Iosepa e hoʻōla iā lākou uh, ma muli o kona manaʻolana i ke Akua, ʻo ia kāna i hana ai. Uh, a i loko o kēia mokuna o ka hoʻokahi haneli 24 i um, i noi ʻia ai e kūkulu i hale laʻa i ko ke Akua inoa. No laila, kēia he kiʻi ma ka ʻaoʻao ʻākau o ko lākou kūkulu ʻana i ia hale laʻa. No laila, uh, i loko o nā hale laʻa pākahi a pau pili i kā ka hale pule uh, ʻo uh, kā kākou hale pule nō. Um, aia nō kēia mea he pahu wai bapekiko. No laila, i mea aha kēlā? I mea e bapekiko ʻia ai no ka poʻe make. Yeah, no laila, um, he, he mea e pili loa ai uh, iā Iosepa a e A e kuka ana a i ʻole e hāpai ʻia ana kēlā moʻolelo i loko o um kēia manawa aʻe um e pili ana i ko um Iosepa kaiku um kaikuaʻana ʻo Alvin kona inoa. Eia naʻe, makemake e um hāpai kēia paukū nei a ka paukū o ke 31, pili ka waiwai o ka pahu, pahu wai papekiko. Makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe, e Leone, e heluhelu mai no kākou. ʻAe, hiki nō. Ma kēia paukū 31, ʻōlelo ʻia, Akā, ke kauoha aku nei au iā ʻoukou i koʻu poʻe hoʻāno a hoʻāno a pau e kūkulu i kekahi hale ioʻu nei. A ke hāʻawi nei au iā ʻoukou i kekahi manawa lawa, lawa kūpono e kūkulu i kekahi hale ioʻu nei. A i loko o ia manawa e ʻāpono ana au i ko ʻoukou mau papetiso ʻana. ʻAe. No laila, na ke Akua nō i um, ʻōlelo aku iā Iosepa i kēia wā nō e kūkulu i hale, a i loko o ia hale e kūkulu nō i pahu wai um, bapekiko. A no, no ke kumu nui e bapekiko ʻia, a no ka poʻe i lohe mua ʻole ka, uh, ka ʻeuanelio a makemake e pili pū. A mahalo wau i kēia mea, iaʻu he hōʻailona nui o nā mea he nui āna i hana ai, a a ke Akua i hana ai no kona aloha nui iā kākou. Yeah, ʻaʻole ʻo ia um, noʻonoʻo ke Akua iā kākou pākahi a pau. He nani nō kēlā. A no laila, e hiki ana ke hōʻike ʻia ke aloha, ke Akua i loko o kēia hanana, ka noʻonoʻo nui i um, kā, kā, ko kākou pono. ʻAe. A i loko o kēia kiʻi aka nei, hōʻike ʻia ka nui hale laʻa ma ka honua nei. A ʻaneʻane 200 mau hale laʻa e loaʻa ana. Yeah, ʻaʻole, yeah, e ʻekolu ana ma ma Hawaiʻi, ma kahi o 20, ʻeā, ma Utah. Nui ʻino nā hale laʻa. A i loko o kēia paukū, he lōʻihi nō ma ke 39, hōʻike ʻia ka waiwai o ka hale laʻa. A i mea e hōʻike, um, i mea e um, kālele ai i ka waiwai o ke kūkulu ʻana i ka inoa, um, i ka hale laʻa, i ka hale i kona inoa, ko ke Akua inoa, yeah. No laila, makemake wau e um, e heluhelu ʻoe e um, One i kēlā māhele a hiki i ka hopena o kēia um, kiʻi aka nei, kēia mea hoʻokahi ke ʻoluʻolu. Hiki nō. No laila, he ʻoiaʻiʻo, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoukou, ʻo kā ʻoukou mau poni ʻana a me kā ʻoukou mau holoi ʻana, a me ko ʻoukou mau bapetiso ʻana no ka poʻe make, a me ko ʻoukou mau hālāwai hoʻāno, a me ko ʻoukou mau mea lawelawe hoʻomanaʻo no ko ʻoukou mau Oh, okay, mahalo. No laila, i loko o kēlā māhele nō, hōʻike ʻia nā ʻano lawelawe paʻa e mālama ʻia ana i loko o ka hale laʻa. ʻEā, ka holoi ʻana, poni ʻana, bapekiko ʻana no ka poʻe make, ʻeā, um, nā ʻano hālāwai e mālama ʻia ana. No laila, um, manaʻolana, a loaʻa nō kēlā ʻano poʻe i noʻonoʻo ai, oh, he mea hush hush, ʻeā, no, uh, he mea um, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke uh, ʻike ʻia nā mea i loko o nā hale laʻa a pau. Mahalo ke Akua. ʻAe ʻia ma mua o ka hoʻolaʻa ʻana mai, ʻeā? Ka, ka hiki ka poʻe a pau ke komo a nānā i loko o nā hale um, laʻa. Ua hele mua ʻoe e um, One i kekahi mea, uh, kekahi hale laʻa ma mua o ka hoʻolaʻa ʻia ʻana mai? ʻAe, ʻo ka mea hope aʻu i kipa, ʻo ia hoʻi Orem ma ʻaneʻi. No laila, ua hele wau i Orem, a maliʻa paha ʻeono mahina ma mua o kēlā, ua kipa wau iā Saratoga Springs no ko lākou wehe a hoʻokipa. A laila, A ua iā nani ʻoe. nō. Yeah, ʻae, um, uh, A me hiki ka ke... hana hou, a me ka hana hou i ka i ka hoʻoponopono hana hou ʻana i ka hale laʻa o Hawaiʻi ma Lāʻie, ʻAe. ua komo wau i nā mea, nā wā ʻelua. ʻAʻole ʻAe. nā wā, nā hoʻoponopono ʻelua. No laila, ma ua wehe, poina wau ka makahiki, akā ua wehe ka hale laʻa o Lāʻie i mau makahiki 19, ua aʻo wau i kēia haʻawina akā poina wau ka makahiki. 19 19, 19, 19, 19, ʻeā? A laila, ua hana hou, ua hoʻoponopono a hana hou ma, ma koʻu wā keiki, a ua komo wau. No laila, ua komo wau i ka hale laʻa i koʻu wā keiki, koʻu manawa mua loa. A laila ma hope i koʻu wā ʻōpiopio. A laila ua hoʻi hou wau me kaʻu mau keiki i loko o kēlā hale laʻa. Um, ma hope o koʻu neʻe ʻana i ʻaneʻi, i Utah, ua hoʻi wau i Hawaiʻi no ke komo ʻana i ka wehe hou ma hope o ka hoʻoponopono ʻelua. ka manawa ʻelua i hoʻoponopono a hana hou. No, ʻAe. no laila, he nīnau kaʻu. Ma, ma waena o kou wā hele e kipa a me kou wā komo ma ke ʻano he kanaka hoʻokō lawelawe paʻa, pehea ka ʻokoʻa a me ka like paha ma waena o ia mau wā iā ʻoe? He aha kou manaʻo? Inā noʻonoʻo wau e pili ana i koʻu koʻu wā keiki, ʻaʻale hiki iaʻu ke hoʻomanaʻo i nā mea a pau, akā, ʻo ka, ʻo ka mea ma koʻu naʻau, ma koʻu noʻonoʻo, ʻo ia hoʻi ka nani o ka wahi. ʻAe. A laila, ua ulu a lilo wau i ʻōpio, a ua, ua ʻano leʻaleʻa. Ua hana mākou i ka papekiko ʻana, a ua ʻana, ʻano leʻaleʻa, ua nani, ua nani i hiki ke komo a hana, hoʻomanaʻo wau i ka luʻu mau ʻana i loko o ka wai, akā ua nani. Um, ma mua o ka hana papekiko ʻana, ua ua alia mākou no ke ko mākou wā, ua nānā i kekahi ʻano mau kiʻiʻoniʻoni, a ua pili, ua nani nō i hiki ke ʻike ka waiwai o ka hale laʻa, ua pili kēlā mau kiʻiʻoniʻoni. A laila, ua komo hou wau ma ke ʻano he makua, ʻaʻole wau i male ma ka hale laʻa, akā ua hoʻopaʻa ka ʻohana, a ua, ua nani nō no ka mea, aia wau ma laila me kaʻu kāne, a ua paʻa nō no ke ola mau loa, a laila, ua komo i kaʻu mau hiapo ʻelua, a ua hoʻopaʻa ʻia ka ʻohana, a ua nani nō iaʻu, ʻoi aku ka nani no ka mea hiki iaʻu ke ʻike i kaʻu mau keiki. ʻAe. ʻAe, a, a ua, ua pili nō, ua pili a paʻa nō mākou, ka ʻohana, ʻo wau a me kaʻu kāne a me kaʻu mau keiki. A laila ua hānau nā keiki ʻē aʻe, akā ʻo, ʻo ʻokoʻa ka, iaʻu, ʻokoʻa ka noʻonoʻo, ʻokoʻa ka, um, ka pā ʻana ma ka naʻau ke ʻike leʻa kāu keiki me ʻoe ma kēlā hoʻopaʻa ʻana, a ua nani nō. A laila, makemake wau i ka kipa ʻana i ka hale laʻa, a i ka hoʻi hou ʻana me kaʻu mau keiki, A ua hānau kaʻu mau keiki a pau, ua kipa i ka hale laʻa, a nani no ka mea hiki iā lākou ke ʻike ka nani o ka hale laʻa. A ke, ka hapa o lākou he mau ʻōpio, ka hapa ʻē aʻe he mau keiki kamaliʻi wale nō, akā i kēia, i kēia manawa, ʻelua, ʻelua keiki wale nō i komo i ka hale laʻa no kā lākou mau Um, he aha ia? Lawelawe paʻa? Lawelawe Lawe paʻa. Rita, nā lawelawe paʻa kekahi. ʻElua o kaʻu mau keiki. ʻAʻole wau ʻike inā, um, inā e komo hou ana kaʻu mau keiki ʻē aʻe, akā, no ka manawa, kēlā mau keiki nā hiapo na lāua i komo ma ko lā, ko, ko lāua wā kanaka makua. No laila, ua nani nō, na, ua nani, ua ʻokoʻa nā nani ma nā wā like ʻole aʻu i kipa a i komo i loko o ka hale laʻa. ʻAe. Kākoʻo wau i kēlā. Mahalo. ʻAe. Um, loaʻa nō kēlā maluhia ʻeā i loko o ka hale laʻa. Keu hoʻi ke pau i ka hoʻopōmaikaʻi a hoʻolaʻa ʻia. Um, no ka mea, ʻaʻal, um, piliwi kākou ka, um, ka ʻUhane Hemolele ke pae mai i ka naʻau a a i ʻole hoʻoili ʻia ma luna o kākou hoʻomalu ʻia kākou, ʻeā, ʻaʻole kākou ʻuā nui a pēlā aku. Eia naʻe, hiki ke ʻoliʻoli a hō, pā ka naʻau, eia naʻe, he, he, he mea e hoʻomalu ai ke ola, ʻeā, ʻoiai pilikia a puni o kākou e mau ana ka maluhia i loko o ke ola. ʻAe. Um, e, e hoʻomau ana kākou, uh, mahalo e One. Uh, No laila, hiki ke hoʻomau ka ʻAe. heluhelu ʻana i kēia ke ʻoluʻolu. Mahalo. ʻAe. Nā mau Hoʻomau. mōhai, ma o nā keiki lā a Levi, a no ko ʻoukou mau keʻena ma ko ʻoukou mau wahi hemolele loa, kahi hoʻi a ʻoukou e loaʻa ai nā kamaʻilio ʻana mai, a me ko ʻoukou mau papa kānāwai a me nā ʻōlelo hoʻoholo no ka hoʻomaka ʻana o nā hōʻike ʻana, a me ka. ʻAe. No laila, hoʻomau ʻia ʻia kēlā a laila kēia ke koena. A me ka hoʻokumu ʻia ʻana o Ziona, a no ka nani, ka hanohano, a me ka hoʻopōmaikaʻi laʻa ʻana o kona mau kūlanakauhale, ua hoʻoholo paʻa ʻia ma o ke kānāwai lā o kuʻu hale hemolele, ka mea a koʻu poʻe kānaka i kauoha mau ʻia ai e kūkulu i koʻu inoa hemolele. Nani. ʻAe. ʻAe. Hey, aloha e Kaipolani. Oh, mahalo iā ʻoe e, e One, ka heluhelu ʻana mai ka waiwai o kā kākou mau hale laʻa. Ke ʻAe. ʻano o nā lawelawe paʻa e, um, e hana ai a e komo pū ai i ka hana. A me ka, ka nani o ka maluhia, ka hiki ke pane ʻia paha nā, nā ʻano pule, i, i, um, ke pule ʻia aku i ke Akua. He, he, um, He wahi nani nō ka hale laʻa. No laila, a, a no ka poʻe i komo ʻole mua i kēia ʻano mau hale laʻa, e mau ana ke hiki i ke um ka hiki ke ʻike ʻia ma ke alanui i ko lākou kū nani ʻana ʻeā, a ke kalaiwa aku a nānā ʻia kēia ʻano hale he kiʻekiʻe a a puni o ia mau wahi he he ʻākukui e hōʻike ʻia ana um ma ke ʻano he hōʻailona he hale laʻa nō ia e ʻike ʻia nei. Um, no laila, manaʻolana kēia haʻawina liʻiliʻi he kōkua iā kākou a pau, ka poʻe um, hele i ka hale pule a me ka poʻe hele ʻole i ka hale pule ka, um, i ka waiwai o kēia mau hale laʻa um, ʻAe. ma ka honua nei. No laila, uh, pīhoihoi wau, manaʻo wau pīhoihoi ka poʻe no kekahi hale laʻa hou e kūkulu ana ma Oʻahu nei. Um, a manaʻo wau um, aia nō he mau hale laʻa e kūkulu ana ma Utah kekahi a, a puni o kēia honua nei i mea e um, e komo ai ka poʻe i loko a a e komo a hoʻopā i ka maluhia o ke Akua i lo, um, iā kākou a pau. No laila, kēia ka haʻawina e waiho ana me kākou ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau. He mea nui. Hiki ke ʻike, ke heluhelu mākou, ke noiʻi, ke aʻo um, mai kēia puke hemolele o nā Berita a me nā Kauoha. He mea nui kēia mau mea ʻo ia hoʻi ka hale laʻa. No ka mea, ua aʻo wau i ma kahi o ʻelua manawa paha i nā haʻawina i hala, hala e pili ana i ka hale laʻa. Ke walaʻau mau nei mākou e pili ana i ka waiwai a me kona koʻikoʻi, ka mea, he mea nui iā mākou no ko mākou ola. A mahalo wau i ke Akua no kēia mau hale. A pōmaikaʻi ʻia wau no ka mea aia ʻaʻole pono wau e huakaʻi Ma ʻō aku. Aia ʻehā, ʻehā, ʻelima a puni oʻu i loko o 15 minuke ke kalaiwa ʻana. No laila, Pōmaikaʻi. huikala iaʻu e ke Akua, pono ʻaʻole wau i kipa pinepine, pono wau e kipa a mahalo wau i no no kēlā mau pōmaikaʻi na ke Akua i pōmaikaʻi ʻia a hāʻawi mai iā mākou. No laila, mahalo e Kēhau no kēia haʻawina. E ʻoluʻolu ʻoukou a pau e hoʻolohe mai nei iā mākou, inā hiki iā ʻoe ke komo i ka hale laʻa, e hele a kipa. Inā ʻaʻale hiki ke komo, e ʻimi i kahi hale hou e kūkulu ana, no ka mea, ma mua o ka wehe ʻana, ma mua ka e e wehe ana no ka lehulehu, ʻaʻale pono ʻoe e um, e loaʻa ka palapala, a ʻaʻale pono i he kanaka Molemona e hele. Wehe ʻia no ka lehulehu, holo no mākou a pau. No laila, a e ʻoluʻolu, inā hiki iaʻu ke noi i ko māua hoa ʻo Kaipolani e hoʻokuʻu iā mākou me ka pule. Mahalo nui. Kala mai ka hoi ʻālohi, eia naʻe, mahalo nā manaʻo waiwai a nani i hāpai ʻia. Naʻu nō e hoʻokuʻu iā kākou me ka pule. ʻAuhea ʻoe ka Makua lani. Eia mākou ka poʻe e um, hoʻomaikaʻi aku ana i kou inoa. E mahalo ana iā ʻoe no nā pōmaikaʻi he nui, no nā hale laʻa ma, ma ka honua nei i hiki ai iā mākou ke komo a kōkua iā mākou iho ma ka honua nei a kōkua i nā kūpuna i hala. Ke mililani aku nei mākou iā ʻoe e ke Akua no ke kumupaʻa e ola loa ai mākou me, nā, me ka ʻohana a me ʻoe kekahi. Eia mākou ke mahalo nei no ka ʻenehana e holo ai kēia papahana ʻo Kula Kāpaki me nā hoa e kipa mai ana a komo pū ana i kēia polokalamu ke kaʻawale lākou. Eia pū ke mahalo nei no nā no one lau o Kēhau ko lāua komo pū i kēia lā ma ka hoʻomākaukau ʻana i nā haʻawina e a hoʻokele no, no mākou i pā ai ka ʻuhane a i hoʻomaopopo ai ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka nani o kou aloha ma luna o mākou. Eia mākou ke ʻimi nei i ka hoʻokuʻu i kēia wā. ʻO ʻoe pū me mākou a hui hou mākou ma kēia ʻano po, a polokalamu ma ka inoa o kāu keiki ʻo Iesū i aloha nui ʻia. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e nā hoa. A hui hou. Aloha kākou. Aloha. Oh my gosh. Kala mai koʻu lohi. Aia wau.